Khulumbai kha taoke busong, tini ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel taoke busong. Ni hai hai norok thani phaijak pikwa norokni bagwi Tripura ni kokthai rok sanani bagwi. Tripura o tabuk je kwbangma kok sil chalai tongmani TSF student rokno twiwi politics leader, MLA, montri, neta, netri, kwbangma kok rok twi je tabuk social media o viral wng tongmani, o kokthai rokno swbai sukrubui sanani bagwi norok thani phaijak pika taoke busong. Norok o video ni puila ni simi paithak jora kisa kha logwi rwna bagwi chaitok di. Tamo kai chini borok norok saimanna, buini desh ni ayang nani phainai rokni dalal. O dalal rokni kok no ang sai khna rinai. Belai khai dalal rokni bagwi no tabuk chini Tripura ha o Tiprasani mantai soktai mannani thangwi tong phano se kebeng jagwi tongo. O dalal rok no kebengo. Hwnkhe bo hai khe kebengwi tong, sabo sabo kebengwi tong. Tini norok nono bestreto jotono sawi khna rinai. Norok kisa dojjo rom di. Tamo kai chini obo hai 70-75 romwi je Tiprasa kwlwgwi tongmani, jotono politics rogo, je kunu jonosabha rogo thang kai 70-75 bosor chini Tiprasa rok kwlwgwi tongni samani. O je sanai rokno suklugwi tongo, tauk tei bukusong. O sukluknai rok bobo hai kai sukluk, abo borok nije siya, sitwtwino hakrok lai tongmani o kokthai rokno norokno sai khna rinai tauk tei bukusong. Tamo khai norok saimanna, tabuk TSF rokni je andolon choli tongmani, strike khaimani, bondo khaimani, road block khaimani, o jagao bo kwbangma borok kwbangma kok sil chalai tongkha, kintu bisingo tamo wngwi tong abono siya. Chini je koyek jona borok rok social media rogo langka pangka swi paimani. Main hwnkhe chini Tiprasano tabukbo tongkho 5%, 10% hai chini Tiprasano kebengwi tongnai. Chwngni Roman script no hamjakya, abono kaham khai bujidi, srai srai wngya kho. Tabukbo chini Roman script no hamjakya 10%, 20% hai Tiprasa tong tongo. Abo sabo hwnkhe CPM tei tabuk BJP jonojati khai tongnai. Abono kaham khai sinani khaidi. Amra Bangali ni statement no khna khna. Amra Bangali no tamni bagwi kok phirokya. O Amra Bangali rok abo hai Tiprasa tongo. Borokni phan manwi no o Amra Bangali rok social media rogo nukjak nukjagwi press meet khai paio. Tei biyangni Amra Bangali ni bwrwi masa talka o tamo B hinwi swijak, Bangladesh hinwi swijak. B ni meaning ba Bangladesh nung na bwlwi direct bini kopalo T bo nai nai di B swijak. A bwrwi rok kwbangma chini bubagrano hamya sao, student rok road block khaimani no chajak wngwi sao. Tei chini Tiprasa BJP ni hinwi saman norok saimanna, borok RSS khaio, RSS ni training manjak. Borok social media rogo, comments rogo, buini comments rogo tamo soi, a comments rokno ang norokno phunukliya. Belai khe leta peta kok, aboni bagwi ang phunukliya. BDC ni abo script, Roman script khe BDC script, Christian rokni script hinwi sao. Kaham khai bujinani chaitok di. O Christian rok Hindu birodhi. O Christian rokni script si o je Roman script. Obo hai hinwi chini Tiprasa comments o swi tongo. Bangla bai abo bo borokni Bangla script bai si Kokborok swi paio. Tam hinwi sanai Bangla bai si posto babe Gopal Debbarma hinwi bo kwbangma comments rogo ang bini nai naikha. A Gopal Debbarma sabo ang kaham khe rutuknai. Kintu borok je 80% tabuk Roman script san tongthani, borok 10%, 20% hai tabuk kebengwi tongmani bagwi si Roman script rijakya wngwi tongo. Hwnkhe obo hai borokno sikang puila thik ma kainai chwng. Assembly rogo Jitendra Chaudhary tamni bagwi siring siring, norok saimanna bwle. Tamni bagwi Congress rok wanjwi bosong rok se tisai tongo. Aswk bosor dirgo din ni simi o Roman script ni twi khorang tisalai tongo. Ta point abono solution ri maya. Abono twi kwbangma borok khorang tisai tongo, kintu ta point solution riya. Tamni bagwi hwnkhe nini Tiprasa se rinani muchungjakya. O Tiprasa sabo hwnkhe eko oborokno. Jemon RSS khainai. Borok tamni sa Bangla script bai swikai tamo khoti tong? Bengali script bai swikai. Borokni kok khai direct obo hai si. Bengali script bai aro srai srai si salai bai kha. Kok subo wngkha, joto si sabai kha. Kwbangma kokthai rok clear wngya. Kwbangma uchcharon phaiya. Bangla ni bagwi khai Bengali script no clear. Kintu Kokborok language ni bagwi khai Roman script clear. A jinis no bujilaiya wngwi tongkha. O koyek jona dalali khai tongnai wanjini. CPM tei tabuk jonojati hinwi tongnai. Anthani list tongo. Yogya norok jesa patalo phan thangwi tongwi di. Nwng thwina norok phan nini nusa nusuk rokno ang o boino khulugwi phunuknai. Je norok je Tiprasani birodhi khai samung khailangmani. Tabuk Tiprasa rok motamuti 5G o kai phaikha hinwi salai tong thangmani social media ni jug. A jaga norok haino hai tei waisa 70 bosor ukologo tlangnani bagwi je norok Bengali script, Bengali script hinwi kok salaimani. Christian ni script, aro biyang ni Christian ni script ni phai tongkha. Nini tabuk Lok Sabha rogo choli tongo, Delhi rogo, jekunu official English bai mang choli tongo. Abo ki Christian ni script? Tabuk nini Tripura o no Tripura rajyo o jekunu application hwnkhe English bai mang si. Abo kunu Christian ni script? Abo borokno brainwash khaimani si. Obo hai Tiprasa tongo koyek jona, abo hai rokno kakhlai rina nang. Ang mung salia tauk tei buksong. Social media rogo nukjagwi ogi Debra yagra khangrai rokno twi khangrai ni kok bai brainwash khaijagwi sai tongphaio. Dirgo din ni andolon hwnwi le sio, kintu tamni bagwi wngya abono khe siya. Bising twi khai borok tamsa abo dokhol khai khinai bo Christian rok. Bharat hakotorno dokhol khainani kirijagwi si o Roman script no rirakya. Obo hai borokni bwkhao o RSS ni kok bai si obo hai wngwi tonglaio. Hwnkhe obo jesa phano tabuk CPM khainai rok bo borok bo RSS bai kwrwngjak tongo bising twi. BJP Tiprasa to RSS bai kwrwngjak tongo tongo jonojati hinjaknai rok. CPM o bo tongo tabuk RSS bai kwrwngjak. Borok direct oro no sika Tiprasa birodhi. Tiprasa tamo kok bai swinai swiya, abono borok nailiya. Tiprasa ni manthai sokthai no rinani muchungjak liya, direct attack. Tiprasa kubui kokno sakai ugroponthi hinjago, kaham kok sawi si maliya. Aboni bagwino borok tamni saka Amra Bangali dai wngnai Tripura sorkar tei Bubagrani bumung nawi sao. Borok jesa khe phano danga phwnangnani kaisa sorojontro wngwi mano, kintu danga nang khe mone khaidi tabuk Ajisonni danga hairok tei wnglak. Komornai, borok bo komornai, ayang naro ma kharnai, Bangladesh no ma kharnai, abo kaisa sure guarantee ri sao. Aboni bagwi tabuk tei buksong kebo ta kiridi, mokabila khainani bagwi ongkhordi. TSR, army, police khainai tabuk agini haiya, jotono ekota wngwi chini Tiprasa bukung bara phainai, jotono contact o tongo ang bai, borok nukjagwi sapai maya phano, ang bai belai kheno kaham hamya share khaio, kebo ta wanadi agini haiya, borokni borok chini Tiprasa no bunani bagwi police ni dress kanwi pahara hapaimani abo hai din manglak. Tabuk jesa phano police ni dress kanwi pahara hapakai, a dress kanjaknai sikang puila kaduli tangna nangnai. Abo jotono RSS rok. Abono sina nangnai. Nwng aphuru RSS phan khai tongdi, BJP jonojati phan khai tongdi. Nini bukung bara hwnkhaino nono aro Koloi hini naiglak, Riyang Bru hini tongnai rokno naiglak, Jomoita hini naiglak. Bukung bara hwnkhaino sukrup phainai. Abono se sina nangnai tabuk tei buksong saimanna nangnai. Politics, rajniti thungo, Tiprasano twi khela mela khaio, Tiprasani manthai sokthaino kebengo. Tabuk Bubagrani agreement rokno manthani norok hasi moja thatta khlaio, he? Upai tam wngnai norokni mani thangya kai, abono wansukdi, aboni bagwi khalokdi, tei kisa TSF rok tamni bagwi rosaka, tamni bagwi mukhyamantri bai malaikha, aro borokni bwkha certify wngya phano, hai phano kha ma loklainai kisa, abo alochona choli tongo, jokhon wngnai, nangkhai tei oino rokom khai andolon wngnai, oro borok saka joint action bai bo kok salainai, jotto NGOs rok bai bo kok salainai, samani pore borok kaham khaiwi, abono bobo hai khai kuchugo tlangwi thangmanno, kuchugo tlang kaisa andolon kotor khaima kaisa sara biswo prithibi khwnanai jat, sinai jat, Tripura o tamo wngwi tong. Obo hai kaisa jekunu sitani thanga kaisa, saimantani thanga kaisa samung chugo. Haino choba khaio hwnwi choba khailai wngya, choba khaina thanga kaibo tamo nang, chamung nango chamung. Tongwi da manno, choba khaitani, mas kaisa se tiki manno, chaya nungya karwi Bormura hataio manglak. Abo hai rok nai uklogo tongna nangnai, manwi khali tongna nangnai, onek kichu nangnai, uklok twi support rinai tongna nangnai, jotono bondobasto khaina nango, aborok sina nangnai tabuk tei buksong. Haino leaders no kotungma bai bungya, leaders rok bokhorok nai samung khai tongo, hai khe norok judi no aswk no si tongkha kai norok tamoni leaders ni podo na phaiya, uklok twi kutuk phai. Aboni bagwino ta kutuk laidi. TSF rok bo, borok bo, borokni je mansakno chaitogwi tongo, keboni kha sobaina naiya, jotono kha methagwi tongo, jotono no ma naharnai, uklok bwskang naharwi se bwskangni samungo ma gugugo, kaisa exercise tamang naharwi thangkha kaibo khoti wngo, abo norok saimano. Chini nok nukhungo khoti wnglaimani norok saimanna, keboni bihik twi kharwi thang tongo, keboni bwsa gwnangni bumano tlangwi thangwi tongo, tamoni bagwi wng tong, borok wngkha exercise ta, wansukya, nahaira. Tamung nai wngya, jesa phano wngra to hinwi, tei kaisa buini bihikno tlangwi kharnai bihik tongno twi. Ei abo hai rok ta wansuk di. Kutuk wansukna nangnai, uklogo tamung nai. Abono naharwi se samung ma khaio. Hwnkhe a jinisno dui tabuk stop khaigra ka buthakmani bai kwbangma social media o kutuk laimani ang nugwi tongo. Abono tini ang o kokrok phiroknani bagwi norokno sanani bagwi bujonani bagwi si phaio tabuk tei buksong keboni bwkha sobainani bagwi phaiya. Norok hinmot tongkha kai je kebengwi tongnai, je Bangla script bai rinani muchungwi tongnai, norokno ang idea ri rikha, sabo sabo kebengwi tong. Norok nichoi ni saimanna, borok committee gothon bo khajak, sabo kebengwi tong, CPM ni tongo, BJP jonojati o tongo. Borokno thangwi romwi di, sabo sabo wngkhana norokno ang tei bumung saliya, nichoi norok saimanna. Obo hai borok social media rogo nukjago naidi, social media rogo utam utam phai sapaio, comments rogo sapaio, borokni kokthai rokno naidi. Borokni kokthai rokno bujinani chaitok di, a jagano borokni kebeng phaio. Kwbangma borok tabukbo Bengali script baino chini Kokborokno bo rinani muchungjagwi tongo. Khe aborok wngkha mwnakni bororok langmao sak sakni yakungno ruwa bai tanchwi klainairok, hakorok klainairok. Aborok, aborokno swkmai tongo chini hani Tiprasarokno. Haikhe tabuk tei bosong buji khana, ang o video no log real log je mansak share khaidi, share khaidi joto lukurokno phunuknani chaitok di hinwi. Haino haino jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi jotono no khulum phika.